ha pasado que llegas a casa y ves la cocina desordenada, que tienes que cocinar, tienes que fregar, tienes que recoger, hay que limpiar y atender a los niños? Eso causa en nosotros un impacto visual y mental. Ruido visual, ruido mental. Y muchas veces terminamos colapsando mentalmente y hacemos las cosas bajo rabia y bajo ese colapso, que no es bueno tampoco para ninguna de nosotros. Hasta que descubrí la neuroplasticidad. En lo que yo escuché, la neuroplasticidad, investigué más sobre el tema y entendí cómo podía yo cambiar ese ruido mental y visual a lo positivo. El ruido mental y el desorden visual se juntan y tu cerebro entra en modo supervivencia, alerta máxima. Pero en vez de gritar y sentir ira por eso, aplico lo aprendido en mi crecimiento personal y elijo conscientemente tomar el control de mis emociones. No hago todo al mismo tiempo, aplico la regla adherida. Hago una tarea a la vez y así el cerebro pasa del caos a la lógica y obviamente a la calma. El crecimiento personal no es meditar en una montaña, es mantener la calma mientras haces la cena, el almuerzo, el desayuno o limpias. Si yo pude reconfigurar mi mente, tú también puedes. Y esto aplica para todos los ámbitos que quieres cambiar para tu crecimiento personal. Sí se puede.